itsi va s-dzãcã dit momentul atsel pãnã adzã s-alãxirã, s-alãxirã multi. Shi bun, aestã e prota furnjii. Deftira furnjii easti, dzãtsem ashi, niheamã ma comicã. Nu shtiu ma s-vidzut cã suntu organizatori, suntu stresats cãndu George lipseashti s-zburascã la un andamusi. Au probleme cu chirolu, lã si pari cã George ahurheashti s-zburascã shi nu s-ma dãnãseashti. Ãlj bagã sãhatea dininti, mãratlu s-ncãrfuseashti. Shi mi mindui cã e unã chirãturã. George e turlia atsea di om cari, cãndu ari tsiva s-dzãcã, lji si pari cã lumea lipseashti s-dãnãseascã tu sticlu atsel di oarã. Cã suntu lucri importanti cari vor dzãtseari. Shi omlu di aradã nu mata ahurheashti lucrul aestu. Va ca lucrurli s-bitisseascã cama. Di atsea mi mindui cã easti shi unã furnjii, s-nu nã dãnãseascã can, s-putem s-shidem aua trei sãhãts. Deci, unã presiuni di la un grup cari va s-adrãm lucri ma ahoryea, nu mash s-bitisim pirmiti. Aestã easti unã altã furnjii. Shi altã furnjii easti cã, s-vã dzãc ndreptul, pistipsescu cã George ari ananghi di lucrili aesti. Cãtse el pãnã tora tipusi mash unã carti, Avidzlitorlu di zboarã, tu 1995. Shi cu tuti aesti, el ma ari etimi nica patru, tsintsi cãrtsã. Shi eu pistipsescu cã el ari ananghi di lucrili aesti ca s-cãndãseascã unã oarã cã lipseashti s-li scoatã tu migdani. Ti atsea mini voi andamusea aestã, sigur, shi unã cãndãseari ti el cã nu s-poati s-ma armãnã ahãt cu tipusearea cãrtsãlor. Aesti suntu, ca s-dzãc ashi, furnjiili ti cari mini mi mindui cã easti ghini s-adrãm unã andamusi cu George. Ninti s-ahurhim, vream s-vã dzãc ndauã zboarã ti el. Agonja. Agonja, Agonja, shi va vã dzãc shi cãtse Agonja. Ma s-vã dzãc cã e faptu tu 1965, Custantsa. Custantsa. Easti important s-vã dzãc cã easti dit tatã avdileat shi mamã fãrshiroatã, va s-videm aclo cã aestã ngreacã, s-veadi tu limba tsi u filiseashti tu poeziili a lui. Da, aestã va s-zburãm cãndu va s-... Shtits, Avdela shi Pirivoli suntu la 6 kilometri, ama suntu, cum dzãc, dushmanj, un cu altu, s-lugusescu altu tsiva, altã soi. Adrã dreptul, cum dzãts, easti dichigor, easti avocat. Cu arada va vã dzãc shi alti lucri ti el. Poati ninti s-vã dzãc tsi aveam mini tu minti, vream s-u pãlãcãrsescu Aurica, dar Aurica daima avem, ashi cã avem unã problemã. Ashi cã va pãlãcãrsescu George s-nã ghivãseascã poezia lui Agamã. Shi va vã dzãc cãtse va u ghivãsim tora. Aestã, da? S-ciudii. Aestã u ngrãpsii dip mardzinea di Egee, aproapea di Smirna. Smirna tsi mi zurlusi. Shtii cari ngrãpsii multi tu unã carti, tsi easti shi atsea hip tu iuva. Va s-dzãc cãtse... Argonavtul tu amarea di munti s-acljamã. Unã agalmã albã apiri dininti ditrun albastru ali Egee, unã agalmã idee, shi lu timisii di unãoarã Heraclitlu, shi tutã atsea lumi veaclji di filozofi înmurmintatã trun albastru. Unã agalmã aglu apiri di tu amari shi s-alinã la tser. Haristo. Tora va vã dzãc cãtse alepshu aestã poezii ti aduchitã, poati s-vã parã paraxin, stranju lucrul aestu. Vream s-ghivãsim poezia aestã ca s-duchim niheamã cã di cãti ori voi s-adar un portret. Shtii tsi easti agalmã? Agalmã, statuie, da. Shi Heraclit eara atsel cari dzãtsea cã un arãu nu easti daima idyiul, da? El curã shi canãoarã nu easti idyiul. Cãtse voi s-ghivãsim poezia aestã? Di cãti ori voi s-ngrãpsescu di George un portret, duchescu cã nu pot. Cãtse cã el curã shi nu pots s-acatsã tsiva cari curã. Ti atsea va vã ghivãsescu tora unã di minduerli a lui, va u ghivãsescu prota tu romãnã shi di-apoea pi armãneashti. În această fluiditate a ființei mele, unii oameni pot identifica insule de echilibru, idei ancorate în porturi, mituri în funcție de care pot încerca să organizeze o anumită coerență. Dacă e să-mi organizez o coerență, ea se poate organiza numai în curgere. Ce imagine teribilă este aceea a mării fremătânde, veșnic neliniștită, în mișcare, cu atâtea fețe, culori și totuși aceeași. Va vã dzãc textul shi pi armãneashti, easti dintr-un textu cari s-cljamã Identitatea sau nostalgia nebunilor, 73 di mindueri ti identitate. Apridutsearea pi armãneashti easti a mea, mi cãftai tu Romãnia, Georgia, ma s-dzãtsem, ma s-hibã tsiva arusit, easti a mea. Tu aestã curari a veterljei a mea, niscãntsã pot s-aflã insid di echilibru, idei tsi sh-arcarã angura tu porturi, mituri cu cari pot s-ncleagã unã coerentsã. Ma ca easti s-nj-aflu unã coerentsã, aestã poati s-hibã tinjisitã mash pi curari. Tsi imaginã teribilã easti amarea tsi freamitã, daima fãrã isihii, tu minari, cu ahãti prosupi, buiei, shi cu tuti aesti idyea. Poezia aestã cu Heraclit, ti mini fu ashi unã ciudii, earam Custantsa, cu George, tu 2001. Shi dupã tsi nji dzãsi poezia aestã, daima cãndu intram tu amari, nji si pãrea amarea altã soi. Mutream shi s-alãxea shi alãxa suprafatsa tu cathi minutã. Shi atumtsea duchii poezia multu cama ghini. Ghini, tora cu amarea eu zburãscu dip. Ca s-nu mi aflã di minti, tora tu chirolu di soni ngrãpsii unã carti, mi-agudii torlu shi imnam calea shi u videam amarea. Ma, va videts ma largu. Da, di aestã va s-zburãm ma largu. Tora, tut ashi, aveam ananghi di Rita, shi va ti folosescu tuti insultãts. Easti unã... Dzã-nj, poati va ti agiut. Nu, 34 B. Aestã easti. Folosescu, cum am spus, ghivãseshti, aestã easti poezia di limba română. Easti scriatã arnandu di interior, peisaj di interior. Chirolu atsel scriai ma multi cãrtsã di unãoarã. Shi tu limba armãneascã, shi tu limba românã, aestã easti scriatã tu limba românã. Shi tricu unã etã. 34 de ani. 34 de vapoare necate, ca niște femei fără apărare, ca niște copii. Sub ape un scaun pierdut în semi-întuneric, pe scaun un copil, un surâs în colțul gurii, un ecran, un film de aventuri, 34 de ani. Iara easti tsiva personal cu mini, cã mini lu cunuscui George prota oarã tu 1999, atselj cari furã tu 2000 shtiu contextul cari fu. Earam Custantsa shi George avea unã analizã literarã di poezia ali Chiri. Shi ghivãsea, George ghivãsea shi un om dit asistentsã lu ntribã: „Ficior”, ãl dãnãsi shi: „Ficior, vrei s-ghivãseshti tuti frãndzãli atseali?” George dzãsi: „Da, va li ghivãsescu tuti.” Shi pãn tu soni li dzãsi tuti. Aestu fu contextul tu cari lu cunuscui, eara shi Chira aclo, di-apoea nã cunuscum ma ghini shi nã adunãm unãoarã cu Chira, la Teatrul Național, di-apoea neasim acasã la George. Tu dzua atsea, George nã ghivãsi niscãnti poezii, fu un moment extraordinar. Vã pirmitusescu tora tsi ngrãpsi Chira di momentul atsel. Deci aestã e mai 2000. Mi adunai daima, deci Chira e Iorgoveanu Mantsu, mi adunai daima cu pãdurlu, ama dupã seara di Pãdurea Laiei, aestã e zborlu di 93. 93, va s-zburãm shi di chestia aestã. Vini unã altã searã cari u ursescu ca maghicã. Tu casa lui, noi trei, trei armãnj, bãnãm unã ducheari cari leagã unã sutsatã trã unã banã. Trã Alexandru Gica shi trã mini, George Vrana nã ghivãsi di poemarli a lui Narish, cu mãzli di cartea lui trã identitatea armãneascã. Li ascultam, li adiljeam, li hãrseam, li apucheam zboarãli a poetlui cu seatea a atsilui cari, dupã multsã anj di ahapsi, easti tu luminã shi tu hãvaia. Shi atumtsea aduchii shi ma ghini noi ma cartili a lui, anvitsai ma largu, dar tsi pot s-vã dzãc eu. Chira, va shtits, easti multu emotivã. Deci, vã dzãc ndreptul cã plãndzea, eara momente cãndu plãndzea. Deci, asculta poeziili shi plãndzea. Shi s-vã dzãc tsiva ti mini. A ea eara shi nica nu pot shi mini s-plãngu, vream shi eu s-plãngu cu Chira aclo, nu puteam. Dar aestã fu andamusea cu George, prit poezia aestã. Tora arada va s-curã niheamã cama spontan shi suntu niscãnti lucri cari voi s-li dzãtsem fãrã di altã. Shi voi s-vã dzãc niheamã cari va s-hibã shi arada. Cãndu cariva di voi va s-ntreabã tsiva, vã pãlãcãrsescu s-u adarã. Atumtsea cãndu duchits cã vrets s-ntribats tsiva, ntribats, sigur, sigur, tsiva responsabil, ca s-dzãc ashi, nu tsiva di genul, vrets s-ghivãsescu tuti frãndzãli aesti. Deci, cãndu cariva va s-intervinã, vã pãlãcãrsescu s-intervinits. Voi shi eu niscãnti ori s-dau zborlu shi maxus ali Marian shi Dzãtseam poeziili shi reactsia fu aestã. Poeziili a tali. Shi reactsia fu di genul, mori, cãtã mãrazi, cãtã nvirinari, cãt fãrmac. Shi ca shi cari dzãsh eu la un moment dat, hai s-bem tsiva, cã aestã e prota impresie tsi u au oaminjlji cãndu ghivãsescu poeziili al George. Dzãtsi iuva Chira, cartea durerii, ti Amintitorlu di zboarã. Aestã easti prota intipusi. Cãndu li dzãsh al Sorin shi al George cã vream altã soi, pots s-adari shi cai cu el s-arãdz di stilishim. Shi nu pistipsea, nu s-poati, omlu aestu cari ngrãpseashti ahãt trist, ahãt nvirinat, ahãt nfãrmãcat, poati s-arãdã. E, va s-videts lucrili aesti ma aclo. Aestã easti protlu contact. Nvirinarea. Shi vã dzãc, da, shi nclo va s-ahurhim s-ghivãsim, pãlãcãrsescu tora George s-intrã tu muabeti. S-vã dzãc cã aoa sh-nauã anj fu unã famã shi tsãneam la un mes un cenaclu cari s-cljima Ioan Purtuvac, cumãndusit atumtsea di George. Shi fu, vã dzãc, ca unã famã. Di aclo George nu mata putu s-yinã, cãndu ma yinea, cãndu nu mata yinea, shi armasi ti mini borgea un impostor s-tsãn nu cenaclu, cã nu-lj dzãtseam cenaclu, andamusili cu niscãntsã poets, cã cu scriitori, li tsãneam mini, dar daima aveam problema aestã, cã aveam ananghi di un om cari s-shtibã tsi atsea criticã literarã. Tora easti zori s-bag George Vrana s-zburascã di George Vrana, ama va adãvgãm tu lucru, ca s-dzãc ashi. Aurica? Va s-armãnã cartea aestã la tini shi atsea la mini, cã va s-dzãc. Ashi, da, da. Am, am. Lumea pãpãnjlor. Portu tu mini muntea alaltã, chirutã tu hau di suflit, murmintu stupat. Portu tu mini yisi ngrupati, nãdiili zgrumati, zghicuri di jali, urmati di apali dushmani. Portu tu mini nã lumi ca moartã, u portu cum sh-poartã nã mumã vleaclji la groapã. Haristo, aestã easti prota poezii dit cartea aestã, Amintitor di zboarã, tsi ishi tu 1995 shi tsi fu tipusitã di Hristu Cãndroveanu. Apropo di Hristu Cãndroveanu, voi s-vã dzãc cã duchii aproapi tuts mãrlji poets armãnj shi multsã di elj shi tipusi. Deci cu Hristu, doar dzãc unã isturii, u dzãsh ti nãscãntsã. Ghini, tu casa mea s-avdza daima poezia armãneascã shi poezia clasicilor, al Murnu, al Tulliu. Murnu eara deftirlu cusurin cu mana mari, vinea Mangalea la casa atsea, tsi eara unã mushuteatsã mardzinea di amari, shidea cu Sadoveanu un mes, doi mesh, cati vearã la afendi atsel mari shi la mana mari. Aclotsi lu avdzãi shi Eminescu armãneashti, tu tradutseri al Perdichi, ma shi tu tradutseri tsi di-apoia ishirã tu padi al Iani Cutova, tsi eara ligats cu noi, earam soi. Ma unã carti acshitsi s-u ved dinãinti, nu u vidzui atumtsea. Shi neshu iuva, nu shtiu, tu Tomis Nord, Custantsa, la teta Marigula. Aclotsi nidzeam la nunlu a meu, tsi eara mãratlu arcat di comunishti, avea faptã aproapi 20 anj di ahapsi. Shi aclotsi vidzui pri unã politsã ndzeanã cartea al Hristu, antologhie. Mi aflai di minti anda u vidzui. Shi cãndu fudzii acasã, mi alinai tu avtobuzlu atsel shi agãrshii s-dipun. Dipush dip la Poarta 1, ma s-shtits voi, Custantsa, dip la Casino. U chirui cusula, cum s-dzãtsi di titlu. U chirui shi cusula, u chirui shi chirolu, ashitsi mi aflai eu cu Hristu Cãndroveanu. Di atsea, atsea tsi adrã Hristu nu ari agãrshari. Ma s-ai chefi s-ghivãsim Zbor, cari easti ncljinatã a lui? A, Zbor easti ncljinatã al Hristu. Ashi easti. Tora, eu atumtsea bãnai, va vã dzãc cama nclo, vahi, dip tu unã irnii, ashitsi mi ducheam, zurlu dip earam, singur tu irnii. Shi nu eara haz, ashitsi mi ducheam. Vahi, va nj-gãsescu un, doauã minutã. Ma aoatsi easti singura poemã tsi u ngrãpsii ti zbor. Tuti alanti li ngrãpsii ti zboarã. Shi cãtse u ngrãpsii ti zbor? Cã mi ntribã tu unã emisii, shi atsea, cum u cljamã, Roxana Badarets. Cãtse? Cã zborlu easti logos. Easti atsel tsi li adunã tuti. Shi dip ashitsi u duchii eu limba armãneascã atumtsea, u duchii ezotericã shi u duchii logos. Nu ma, nu shtiu, nu. Anda, shtits, lu ufiliseashti shi Federico García Lorca cu poema del Cante jondo, s-scrii jondo tu limba hispanicheascã, shi Darie Novoiceanu, cãndu lu tradusi Federico García Lorca, aoatsi tu romãnã dzãsi poemul cântecului bătrânesc. Ma easti interesantu cã ti noi, ti armãnj, anda ari shi un noima di ahãndos, di profund, cum dzãc romãnjlji, ari shi un noima di aushe, zboarã anda, zboarã di aesti, di zãmani, pãrmii. Anda, tu zbor, treamburã inima a unui straush. Anda, tu zbor, s-apãnãhisirã zãrcadili shi muntsãlj s-featsirã padi, ca s-lji veadã cama ghini mortsãlj tu somnu. Anda, tu zborlu, dipunã anarga shi mastea a mea. Gramã flamburã. Shi dzãc shi eu, cãtse dipunã mastea a mea, nu prosuplu a meu, chipul. Gramã flamburã. Cã, dzãc shi eu, va s-anmurminteadzã grama, litera, ca s-nyeadzã tu logos, tu zbor. Eu lu ursii logoslu dip cum easti ursit tu Evanghelia al Iani. Nu? Shtits cum avuteashti Evanghelia al Iani? Tu ahurhitã eara Zborlu shi Zborlu eara la Dumnidzã shi Dumnidzã eara Zborlu. Cum easti shi la Heracliti, cari zburam cu logos spermatikon, cu principiu activ. Shi cum eara logos tu Elada veaclji, tu filozofia veaclji. Shi tora, vream s-dzãc mini. Shi tora, va dzãc tora tsiva ligat di aestu lucru. Ti atsea, eu, daima cãndu ngrãpsii ti zboarã, ngrãpsii canda duchii cã zboarãli cãdzurã di tu zbor, cã zboarãli cãdzurã di tu logos. Shi ti atsea, itsido poemã ti zboarã eara pãn tu soni unã poemã curbani. Ashitsi fu shi minduita mea shi filozofia mea. Ti atsea dzãsh, s-aproachi nedzunlu di noapti, iara va aflãm zboarãli la cuvendã. Nãscãnti di eali va yinã cu dorlu pri budzã, alti va yinã cu heavrã tu arpi, alti sh-pleoapi. Atseali dipu agãrshiti nica nu s-vedu, cama agonja li anjurdzeshti, fuma vinatã di tu vatrã, alagã, alagã dupã un cãpitin. Eu va li adun tu unã coalã, ashi cum paplu aduna oili tu cutar. Cati unã noapti adavgã isturia a suflitului cu unã curbani. Nu? Fiecare noapte sporește istoria sufletului cu o jertfă. Iartã-mi. Tsi vream mini s-vã dzãc, atumtsea cãndu cartea inshi tu padi, nu suntu dedicatsiili aesti, ncljinãrli aesti. Shi tsi mi mindueam dzãlili aesti cã tu dzãtseai ti George shi pãn tu soni ashi eara, cã v-am dzãsã shi el cã eara dip singur, bãna ca tu un ghirniu. Tsi easti extraordinar tu cartea aestã, tora, tu varianta editoralã, easti cã suntu plui di oaminj. Va s-videts cã multi poezii suntu ncljinati. Unã di eali easti ncljinatã ali Mariana, Mariana nu shtea pãnã adzã. Va u pãlãcãrsescu ma s-poatã s-u dzãcã ea shi s-nã pirmituseascã dauã zboarã ti... Eu li hãrsii aesti poemi, cã aflai niscãnti reactsii. Nji dzãsi un om, more, ghivãsii poema atsea shi nu shtiu tsi. Shi ashitsi vrei. Mariana? Mariana. S-poati? Pots s-dai? Alexandru nji featsi adzã unã surprizã shi nu shtiu ma s-u ndreaptu s-aduchescu aestã poemã. Easti Gheorghe Gramsci. Ma s-vrei, pots Muri calu sum cicioari di ahãntã alãgari, seftã cãftari, tora cali di nturnari nu easti. Fãntãna e sicatã di multu, fuleaua aspartã, mash nã umbra da astã pi pizulju, shi aestã mutreashti cãtrã lumea alantã. Hãristusescu, George Cămin, dedica shi eu aveam, fixam tu textul, fixam metafori poetichi, cari shtii cum avem agiumtã la poezia aestã, cari nji si pari cã easti mitlu al Euridice, shadi cu vizui shi mutreashti cãtrã lumea alantã. Shi nu atsea cã easti Euridice, aoatsi mi-avea emoționat atumtsea. Ma suntu ironic, eu aveam anvisat imaginea aestã. Shi un personal cari, di fapt, cãndu u aflai tu carti, mi emotsionã shi ma multu. Easti zborlu ti muma mea, muma, dzãtsem noi, avea, dzãtsem, la mari, dzãtsem, la dragostea, cari avea muritã dupã 10 anj shi nji si spusi tu un yis, cãndu mi ntribã, ashi, shidea cu truplu shi ashi niheamã shi mi ntribã: Cãtse nu adari tsiva ti armãnami? Shi poati di atumtsea ahurhii s-adar tsiva shi andamusea cu poezia aestã, mi bãgã multu tu mindueari, nu pot s-vã spun tsi easti cãndu unã imagini cari tini u ai tu suflit, tsã si pari un lucru personal, s-u afli tu unã poezii shi s-vedz cã altu vãrã minduia aesti lucri shi poati iuva tu subconștientul aestu colectiv a nostru armãnescu, avem niscãnti borgi, avem noi ca bãrnu, cama tiniri, cari bãnãm shi cu pãpãnjlji, poati cã avem amprenta aestã shi borgea aestã ca s-tsãnem unã identitati, s-tsãnem unã fari. Adrãm andamusi cu novelili ngrãpsiti di Mariana Dorea. Nji fui nai ma impresionat di novela atsea di 19, Zburãshti di maia ta. Haristo multu shi va ma pãlãcãrsescu atumtsea cãndu va s-ma dzãc comentarii. Dzãsi Maria cu Euridiche shi cu Orfeu. Shi angrãpsi atumtsea tu Panorama Literaturii Armãneshti, mi hipsi eu, deadun cu stilul, la poezia tragicã. Ma easti multu interesant. Dealihea, atumtsea eara tragedii. Ma s-mutrim la deamintitorlu di zboarã, dealihea easti tragedii. Ma tragedia di-apoea s-alãxi cu dramã. Shi pãnã tu soni, drama bitisi tu icoanã. Aestã easti calea shi va s-veadã cãndu va u xana adrãm calea. Ma dealihea easti cã aestã carti easti orfeicã. Shi tu chirolu atsel ghivãseam multu di multu, nai ma multu di tutã literatura europeanã, mi arisi poezia ghirmanicheascã. Shi prota mi arisi, cum u cljamã, Rainer Maria Rilke, lu ghivãsii di anda earam ninti di s-hiu studentu, atseali cãntitsi trã Orfeu, apropo di Orfeu. Shi di-apoea lu ghivãsii Georg Trakl. Shi lucrili s-ligarã pãnã tu soni, ma cu blaga atsea di tu Marea Treatsiri, di tu alavda a somnului. Ma tsi vream s-dzãc easti cã dealihea atumtsea Orfeu shi Apollo shi mitlu al Euridiche grea tu niscãnti poemi gri di dip shi antsãrea ntr-oclji, tu alti poemati nu s-videa, ma eara aclotsi ascumsã iuva. Easti unã poemã tsi multsã di voi nu u shtiu, u caftu aoatsi, ma nu u aflu, ma pistipsescu cã va nã xana tinjisescu. Angrãpsescu tora shi va u dzãc. Nu shtiu iu easti tora. Tu umbra di eti, tu fearica veardi, ascãlnatã di un yis mastea ta s-cheardi, hima pri tu arburi treamburã dorlu, anji, anji abultusirã torlu. Cãndu frãmtea dishcljisã sum ascãpitatã, xinitlu vedea sh-u caftã, tricut prit yilii cu arada, ãsh plãndzi mira sh-dzada, boatsea pãdurili cloput di oi alinã di iuva dinãpoi, ca tu pirmithlu ali Euridiche sh-Orfeu, scriatu tu alinã di unã mãnã di dzeu. Aoatsi easti shi tragedie, easti shi cãftarea, easti shi nostalghia, shi timpi tricush, timpi tricush, cari timpi tricush, timpi tricush, shi internet atsea cu Apollo. Atsea cu Apollo, s-dzãc cãtse u pitricui, poati s-u dzãc. Easti tu ahurhitã. Cari chirolu di la 11? Suntu doauã, suntu ligati. 11, dapoaia 12, da. Atumtsea aveam nostalghia ti arhii, ti ahurhitã. Shi aveam zurlusitã cu Karl Jaspers, atumtsea Karl Jaspers u tradusi, ghini, u fitsi unã sintagmã, tsi u aflã tu Platon, shi tu tradutsearea romãneascã sunã dinamic. Dzãtsea el, avea conștiința a ceea ce a fost înaintea oricărei ființări a lumii. Tamam ti atsea, mini, di-apoia mi amintai multu, di multu mi amintai di alithia shi zurleashti cu aestã videari aboriginã, cu cari mi amintai di multu. Tu plaiuri tinjisiti. Tu plaiuri tinjisiti, s-u cãrteascã diznoauã Apollo tu fluiarã. Cari trapsi zborlu di mash io nu ved calea ncolo. Shi pi frãndza alantã. Yinam prit locurli iu Apollo ampãrtsã unãoarã lumina. Dit acãndami s-alina zbor aestãscu, di jali. Nu, easti alãxit, cã aoatsi, tora easti aruvuiri, aruvuiri. Aruvuiri, aruvuiri. A unui cãntic, a unui chiro tinjisit. Tora s-vã dzãc eu cãtse u pitricui atumtsea poezia, eara ca unã turnari la lucrurli a noastri, ca unã turnari la iholu atsel veclju armãnescu. Shi ti atsea mi impresionã multu aestã, soia noastrã, multu ploaia, multu lipsiti s-u vãrseascã di dzua. Nu shtiu tamam cum shi atumtsea cum u angrãpsish, dar mini aestã ligãturã u feci cu momentul atsel. Mi si pãrea ca unã turnari cari u adrã Florentina cu cãntitsli atseali. Tati, altã soi. Vream s-nchisi Chira cu eseul atsel, cu chirolu chindisit. Aua easti un, va s-ghivãsim. Chirolu chindisit easti, nu pots s-lu trets tu limba romãneashti. Ghivãsim nica unãoarã, arãvuiri, arãvuiri, a unui plãnti, a unui chiro chindisit. Tora Chira ngrãpsi ma multi texti ti George, voi bani s-vã li arãt ashi. Protlu fu tu 94, la psãn chiro dupã tsi vidzu prota oarã George. Vã dzãc mash ndauã zboarã di aua. La treilul Congres Internațional de Limbă și Cultură Armână, 93, s-amintã un nou poet armãn, Gheorghe Vran. Deci aestu eara sentimentul a lui aclo. Nafoarã eara scutidi greauã, tu muntsãlj Pãdurea Lai, easti zborlu, deci elj shidea tu unã cabanã, lângã loclu iu s-azboarnã Duna. Shi aproapi di loclu iu shidzu Heidegger. Ashi. Shi George dzãtsea poezii. Shi tsi ngrãpsi Chira easti sum entipusa, sum impresia a atsilei dzãli. Atsea searã, dit muntsãlj Pãdurea Lai, iu shidea tinirlji armãnj vinits la congres, nj-armasi tu minti cã s-amintã nica unã nãdii trã noi armãnjlji. Un tinir armãn va-sh bagã suflitlu shi mintea tu putsearea njicã a literaturãljei armãneascã. Tora s-vã arãt shi un cadru dit 93, easti George, George easti aua. Shi tu cadru ma easti aua, tu mardzinã, shi Caterina, sora al George, cari easti unã multu bunã pictoritsã, va s-ma zburãm di ea. Aestu e protlu textu ngrãpsit di Chira. Deftirlu s-cljamã tamam ashi, cu avighitor di zboarã. pãlãcãrsescu mini. Cari easti, s-dzãtsem, adar ashi unã scurtã prilipsi, un rezumat la tsi dzãtsi Chira, shi dapoaia va vã ghivãsescu un pasaj. Ea dzãtsi ashi: Cãndu u dishcljidz cartea, dealihea e ca unã carti a dureariljei. Ama ea veadi cã easti tsiva fix, unã steauã tu tutã cãdearea aestã. Shi cãdearea atsea easti tu un chiro chindisit cari easti nitimisit shi nitimisit. Nitimisit. Nitimisit, neadus aminti, e cã chirut, sigura, aestã easti interpretarea ali Chiri, shi ea dzãtsi cã aestã e pãn tu soni ideea, cã turnarea cãtã aestu paradis cari easti zugrãpsit cu numa chiro chindisit. Shi hai s-vã ghivãsescu niheamã dit tsi dzãtsi Chira. Prota di numa a cartiljei Avignjitoru di zboarã, cãt mi-arisi aestã metaforã shi cum u aduchii mini, nj-easti lishor s-u spun. Tu unã poezii di-a mea, dzãtsi Chira, angrãpsitã tu agunjita a banãljei tu xinghii, dzãtseam: Tsi adar, mi ntreghi? Am zboarã di angãtan. Shi tora comenteadzã Chira: uidii di ducheari poeticã. Deci, ea sh-adutsi aminti cã shi ea tricu prit un ahtari moment. Tsi vream s-vã dzãc cã Chira Iorgoveanu Mantsu e faptã tu idyea dzuã cu George, 12 yinghits di Yizmãciunj. Eu nu para pistipsescu tu lucrili aesti, cu zori, cu nu shtiu tsi, dar easti unã tihiseari extraordinarã, cã doi oaminj faptsã tu idyea dzuã au unã hari extraordinarã ti poezii. Vahi, nu shtiu, easti tsiva, nu shtiu tsi easti. Asta, dar shi cã Ana Maria eara pasionatã di astrologie, un chiro, tora li alãsã lucrili aesti. Cum? Shi tsi dzãtsea pi tema aestã? Nu dzãtsea pi tema aestã tsiva. A, tsi vã spun cã Ana Maria easti multu criticã, ea easti turlia di jurnalistã shi ma s-dzãcã tora, va dzãcã doar tsiva critic. Ana Maria, nu. Pots, nu? Nu, va tsiva critic, Păi nu, nu, va s-hibã shi tsiva critic, shi nu am venit pregătită și am venit pregătită să ascult și să... Ok, ghini, tsi ma ghivãsescu niheamã. Dealihea, atsea tsi ducheashti adghivãsitorlu easti atsea pliuiari a inimãljei. Ari mash unã scãpari, turnarea tu paradisul a pãpãnjlor, tu atsea lumi di yis, tsi-i singura tsi poati s-u ascapã, shi s-anyiseadzã poetlu furc. Paradisul ca simbol di nãdii trã fara poetlui. Poetlu aflã un paradis aspartu, nicãftat. El easti singurlu tsi lu caftã shi aflã pãn tu soni paradislu a unui chiro chindisit. Chiro chindisit easti metafora emblemã, easti lumea armãneascã istoricã di ninti, tsi bãna tu sinurli a ljei morali neasparti. Ma atsel tsi caftã paradislu ari shi nãdii. Bun. Pistipsescu cã agiumsim tora di oarã. Tsi pot s-dzãc mini, cã aestã nu para s-uidiseashti S-uidiseashti atsea. Hiu unlu di cãntãtorlji dit soni, tu chirolu atsel. Aestã e partea nauã? Nu, nu, nu easti partea nauã. 53. Da. Lu dzãc eu? Dzã. Atumtsea eara him unlu di cãntãtorlji di soni, eara pirifania piriteascã atumtsea tu limbã, ma pãn tu soni u alãxii, dzãsh, hiu unlu di cãntãtorlji di soni, ca s-intru tu aradã. Adrai. Eu dzãsh, limba armãneascã s-hibã literarã, fu bãgatã pi cali, easti dip limpidi, di pindeanj shi di avdileats maxus. Shi lipseashti s-tsãnem di arada avdileatslor, ma nãscãnti ori, arada alantã tsi u loai di la fãrshirotsi, fu bunã cãtse, cã multi ori avdileatslji shi elj s-agunisirã, adrarã sincopi shi u asparsirã nãscãnti ori limba. Limba easti naima mushata, veaclja, atsea pindeanã, ma pãn tu soni limba literarã easti unã limbã ecumenicã. Shi tamam trã atsea u arupsh, him unlu di cãntãtorlji di soni shi dzãsh hiu unlu di soni a aishtui paradis aspartu, a aishtui paradis nicãftat. Tu aestã patridã, mash aumbrili adarã cuvendã. Cupiili di oi arãiti tu ciiri s-agãrshirã s-pascã, s-featsirã minduiri, fineri aplicati pisti somnul ahãntos a muntilui. Ashi minducheam atumtsea, tip ashi. Voi s-ghivãsim unã poezii tora. Easti Apãrnãsiri, 34. Pãnã s-mutreascã niheamã oaminjlji ninti s-u ghivãseascã, voi s-vã dzãc cãtse mi-arisi mini multu. Tu multi di poeziili al George easti mutritã aestã nvilinatã, fãrmãcatã, dipiratã, shi lumea vidzutã ca unã zundani, ca unã ahapsi. Shi pãn tu soni aspari, atsea cã nu pots s-eshi, pãn tu soni singura steauã fixã s-veadi cã easti pistea, tu soni. Apãrnãsiri. Apãrnãsiri. Părăsire, da? Abandonare. Abandonare. Unã apãrnãsiri easti tu tuti. Arãdlu sh-fatsi cu baia, sh-featsi cu baia tu lucru, tu seamni, shi arãdi cu gura lui strãmbã. Vãr anghil nu treatsi pri aoatsi cu araclu. Unã apãrnãsiri easti tu tuti. La poarta suflitlui adascã Hristos, ti un hir di vreari, shi voi tutu alãgats arisits di zundani, ca loats di lupari, tritsets di ningã tsiritorlji arcutits la cicioari, unã apãrnãsiri easti tu tuti. Aoatsi dauã stihuri cari mini mi arisescu multu. Shi voi tuts aligats, arisits di zundani, arisits di lumea cu cari bãnats, ca loats di lupari. Zundani easti filichii. Închisoare, s-dzãtsem închisoare. Zundani eara nu, tu Imperiu, eara unã citati, eara unã fortãreatsã. Eara shi un... Eara un loc propriu. Eara, dealihea, shi la Nida Boga. Tu cãntic mãnãstirescu, ti fac shi tsi veadi. Shtits poema al Nida Boga? Nu, vã ntreb, ma shendu ncljis tu tu chilia, nu agiungu, shed ca un cãlur ascumtu. Aestã voi s-vã dzãc cã, hai s-vã dzãc tora, ninti s-u dzãts tini. Vã dzãc prota oarã, lu cunuscui George tu 99, fu incidentul atsel, eu earam la unã turnee di jurnalism, va vã dzãc tsi mi ngrãpsii eu pi agenda, dar nu-i nica cu mini oara. Deci, deftira andamusi fu tu 2000 tu martsu, earam iuva la Parlamentu, tu un loc, eu nu pot s-vã spun tsi dunjauã eara. Oaminj cari s-minduia, bun, la alti frats shi alti lucri. Shi atumtsea vidzui George shi ahurhi s-zburãscu cu el shi ahurhi s-zburascã di ashtiptarea a consutului, di filozofia a caliljei la armãnj. Shi tuts armãnjlji di anvãrliga zbura di prazã, ca s-vã dzãc unã shicai, eara un armãn multu simpatic aclo, cari lji feci mini shi nji dzãtsi, shi eu mi amintai, nu shtiu cum ti amintai shi tini. Shi dzãc, pãi, m-am nãscut. Nu se poate așa ceva. Amintai nu înseamnă să aminți prazã. Aestã shi intra un om cari amintã prazã, dzuã di dzuã. Ghini, shi nu vã dzãc, omlu atsel lu dãnãsi Saramandu, dzãtsi, more, amintu, nu înseamnă că... Shi bãratul Saramandu dzãtsi, nu-i di la aumentare, cã s-adarã ma mari, deci, shtii cariva cari s-nashti. Shi sentintsa atselui fu, nu-i di aoatsi. Amintu va s-dzãcã cã amintu prazã. E tu atmosfera atsea di prazã, di politicã, di nu shtiu tsi, George nji zbura ti ashtiptarea a prosupului, di curbani, curbani, sacrificiu. Shi nji dzãsi poezia aestã, Nida Boga, cari nj-armasi cum nji dzãtsea acasã, mutrii unã shi unã s-u ghivãsescu. Poati nu dzãts tu. Easti cãntic mãnãstirescu shi u ngrãpsii tip tu mãnãstiri, iu s-avea traptã, mãratlu vinea shi di comunishti shi tsi s-dzãc. Shtits, Nida Boga ngrãpsea manuscriptili, ma multi manuscripti tu unã carti, shi di-apoea li dãdea la sots, cã vinea alãxitslji, nu? Securitatea shi li lua. Di-apoea s-aflarã copiilji la Securitati. Ma aclo tsi traptu scrie atsel poem di soni cari easti un capodoperã shi ari un ritmo di metronom. Nu shtiu ma s-mi xana tinjisescu tora. Tu chilia unã agiumtu shed ca un cãlugru ascumtu, amãnat fãrã luninã, somnul ashteptu ca s-nã yinã. Cu afumata a ljei tãvani, chilii nicã zundani, grãndzãli cum s-alãsarã, s-nu-nj cadã mi lja lãhtarã, tu ureclji canda mpati di zãmani nasihati, agãrshii tsi am tu cheptu shi mi njir iu cã mi dishteptu. Chiljei strimtã duri, shi ca tu unã chivuri, iu nu intrã caldul soari, tu aushatic nvets cum s-moari. Tu aushatic nvets cum s-moari. Chivuri, coșciughi, ti atselj tsi nu shtiu. Multsã bãgarã oarã cã moartea apari, cum dzãc, tu cafi frãndzã, tu cartea al George, shi Surparea, va s-zburãm di aestã. Aurica, ti pãlãcãrsescu cu agutsearea amintei 39. Pãnã s-ahurhescu, Aurica, am unã ntribari di George. Noi aduchim poemili a tali, li aduchim cãndu li aduchish? S-tipusirã tu 95? 95. S-tipusirã 95, ma eara, ghini, furã ngrãpsiti nai ma multili di tu chirolu atsel, anamisa di 90 shi 95, ma nãscãnti di eali furã ngrãpsiti ninti. Cum easti prota cu cari ahurheashti cartea, tsi u ghivãsii, Lumea a pãpãnjlor, atsea Portul Duminicii. 90. Nu, nu easti di tu 90, easti... Ashi scrie pi foaia di cu shi ngrãpseashti Prodi Cireșar. Atumtsea ashi easti. Da? U aflai iuva. Da, Prodi di Cireșar. Prodi di Cireșar. Atumtsea, cãndu earam student, atumtsea ngrãpsii doauã cãrtsã di arcai. Shi u tsãnui un chiro, eara unã anamisa di, nu shtiu cum s-dzãc, di loc shi tser, nu mai shtiu cum eara. Mintitã, mintitã, eara ma multu tu limba românã. Ma prota poemã tsi u ngrãpsii armãneashti, u ngrãpsii ti Caragiali, un poem encomiastic. Cãndu u ngrãpsii prota oarã, cãndu earam njic, ngrãpsii prozã, easti unã ciudii. Unã soi di prozã di aestã fantasticã. Nu, atsea prozã u ngrãpsii tu limba românã shi poema, prota poemã u ngrãpsii armãneashti, ti Caragiali, eara ashitsi, un poem encomiastic, ashitsi, cu pirifanii shi cu pezã, cu ironie, ngrãpsii. Sigur, întrebarea este, tini ai tora multi alti poemi, multu ma ngrãpsiti. S-alãxi poetlu? S-alãxi. Aestã vream s-dzãc, atumtsea eara mash tragedii, aclotsi, ma nu mash tragedii. Cã s-veadi pistea aestã doar, aclotsi, pãnã tu soni. Ma... Cum s-spun eu? S-alãxi paradigma. Li validezi nica atseali poemi? S-vã dzãc ashi, va s-apãndãseascã George, dar pãnã atumtsea voi s-vã dzãc cã George nji pitricu asearã noaptea unã listã cu tuti poeziili cari li reneagã. Nu, mã, easti altsiva aclotsi. Tora avem shi noi chirutsli a noshtri tu lumea armãneascã shi s-himusescu s-scoatã cu pirifani cãrtsã dupã cãrtsã. Niscãnti suntu grafomani, niscãnti suntu, nu ma dzãc eu tora cum suntu, s-li alãsãm cum suntu. Ma scoasirã antologhii shi antologhii shi antologhii shi unãoarã nu mi ntribã unlu, ghini, mi ntribã cãndu lu aveam, mi ntribarã oaminjlji mintimenj. Ma nai ma multsã nu mi ntribarã: More, tini ai chefi s-intri tu atsea antologhii? Shi di-apoia, poema tsi easti tu pari tu atsea antologhii easti dip a ta? Cã ishi cu alatusi. Vidzui, ishi Clusium, shi Clusium iu, la editura al Valentin Taș, unã editurã avdzãtã, shtii, tuts romãnjlji, mplinã di alatusi. Mi lãhtãrsii. Shi atumtsea am unã problemã. Shi dzãc, tora cãndu va da Dumnidzã shi va scot cartea, va dzãc, aestã antologhii easti renegatã. Nu shtiu eu aclo. Shi adrai unã aradã, ca s-nu armãnã tsiva nirenegat. Shi ghini, suntu shi poemi tsi nu ma mi aflu. Shi atumtsea dzãsh, li reneg, nu ma duchescu. Nu ma shtiu eu aclotsi.